bakunzi ba Action Vibe TV, iteka ryawe, iteka ryanje, iteka ryacu, ukwemera kuvyara ubuzima. Ndabaramukije, kaze muri ano makuru twabateguriye, tukaza kubabwira isabukuru ya mbere ya televiziyo yacu hamwe n'ihimbazwa ry'indwi yahariwe umweranda Valentino. Action Vibe TV yarahimbaje isabukuru ya mbere genekerezo rya 13 ukwezi kwa kabiri mwaka wa 2025. Ibirori vyo guhimbaza iyo sabukuru bikaba vyabereye mu nyubakwa za Paroisse Kairi Mweranda kuwa gatanu igerekerezo ry'indwi ukwezi kwa kabiri mwaka wa 2025 hamwe no mu gihugu ca Swede. Ivyo birori bikaba vyari vyitabwe n'abantu batandukanye uhereye ku bashinze iyo televiziyo hamwe n'abatumire batandukanye. Action Vibe TV ikaba yashinzwe mu ntumbero yo kumenyesha inkuru nziza biciye ku buhinga bwa none kugira umuntu wese aronke iteka rimukwiye, nk'uko vyashikirijwe n'umupfasoni Anike Akimana, umwe mu batanguje Action Vibe TV. Mu nyigisho y'uwo munsi, umuryango wa Salvatore na Jeanne Gapia ukaba warashikirije abari ngaho kudakengera umuntu n'umwe mu kumuha iteka rimukwiye, ugwaruka nago kutihebura bagakoresha ubwenge Imana yabahaye kugira biteze imbere batarindiriye ababafasha. Mu kurangiza iyo sabukuru, Action Vibe TV ikaba yarahaye impapuro z'iteka ku bantu bahaye iteka abandi, aho twovuga nka Jeanne Gapia, Jean Marie arongoye kaminuza yitiriwe Martin Luther King, Diane yagize umwete wo kwiga avuye mu ibarabara akaba aheruka kuronswa urupapuro rw'umutsindo muri lise yo mwijenda, hamwe n'abandi. Indwi yahariwe umweranda Valentino yarahimbajwe muri diocese nkuru ya Bujumbura ku civugo ngo akanyamuneza k'urukundo no gusangira neza ivy'Imana iduha. Indwi ikaba yuguruwe mu nkuka y'imisa ku Imana igenekerezo rya 9 Ruhuma mwaka wa 2025 mu nyubakwa za Foyer de Charité Bujumbura. Inyigisho ya mbere yahawe abubatse imisore n'inkumi tutibagiye ugwaruka ikaba yashingiye ku ijambo nyamukuru, ubu rero ni mwitegereze ivy'Imana yabakoreye, yashikirijwe na Patiri Fopi Felix arongoye Katedrale Regina Mundi. Igikorwa ca mbere c'Imana ni igikorwa cyo kurema. Birababaza kubona abantu Imana yaraturemye kaduha ubwenge twibagira kubona no kuri nahaza Imana kubw'igikorwa cyayo cyo kurema. Abagiye mu misu uyu munsi mwabonye yuko igira isomwa vy'uyu munsi bitubwira ivyo bikorwa vy'Imana. Ukurema nico gikorwa ca mbere tuzi ku Mana. Iyo Imana itarema natwe nitwobayeho, nitwomenye n'ivyo ari vyo, nitwa turiko turavuga ibi turiko turavuga. Imana n'ijambo ry'Imana mu nyigisho ya Ekleziya turemeza yuko Imana ariyo yaremye vyose. Ivyo biri mu kwemera kwacu twama tugaragaza ku munsi w'Imana. Nemera Imana imwe rudende, Data mushobora vyose, yaremye ijuru n'isi, ibiboneka n'ibitaboneka. Nico cyambere duherako, ni imwe kandi ibi vyose tubona niyo yabiremye, ibiboneka n'ibitaboneka. Nico gituma tuzosoma 2:3 ngo isi ni y'Umukama n'ibiri kuri yo vyose. Mu nyigisho igira kabiri, abazitavye bakaba basabwe kugira isangira mutima mu kanyamuneza, ikaba yashikirijwe na Patiri Pierre Sengiyumva arongoye Paroisse ya Muberure. Ko vyiza Imana iduha abantu ico ni ciza gisumba ibindi vyose. Imana iduha ivyiza, Imana iduha ico rero kirakomeye cyane rwose. Turatubandanya rero, abantu twese dusangiye ubwiza bw'Imana, dusa n'Imana, ubuzima tubukesha Imana. Duhamagariwe twese rero gukundana, gukunda umuntu. Ico duhamagariwe twese, imbere yuko aba n'umugore wawe, imbere yuko aba n'umugabo wawe, iki ni cyiza. Uvuga rero tuba turiko dusabikanye ivyiza Imana iduha, tweko turakundana, tweko turamura urwo rukundo rw'Imana, tuba turiko turasabikanya dusangira ivyo vyiza Imana iduha.
iyo ndwi yahariwe umweranda Valentino Mweranda ikaba yasozerewe ku Imana igenekerezo ya 16 Ruhu mu mwaka wa 2025 mu gushinga intahe. Nshuti namwe bagenzi bakunzi ba Action Vibe TV, hari naho hagarukiye amakuru ariko ndabashikiriza, nkaba ndabashimiye mwebwe mwese mwakurikiranye. Ntimwibagire gufyonda kuri sabone, kuri j'aime, gusangiza abandi no mu kugira commentaire. Olivier Ntwari nabashikirije, tukazosubira mu makuru yacu yo hanyuma. Gira iteka.